Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Эдебиятдин кимел тӀвар алай передача гузва чна. Адет яз, эдебиятдин кимел экъечӀай гьар са касди вичин эсерар кӀелдай адет я. Амма къе зун адетдилай элячӀзава. Къе заз куьн танишариз кӀанзава и йикъара Москвада Русский писатель лугьудай издательствода чи алай аямдин жегьил бажарагълу писателрикай сад тир Владик Батманован ктаб чапдай акъатнава, Лекьерин муг тӀвар алаз. Лагьана кӀанда, и ктаб 288 чиникай ибарат я, сифте пай идан физва Лекьерин муг, шиирар, гьа вичи кхьенвайвал лезги чӀалалди ганва. И патахъай элкъуьр хъувурла жезва Орлиное гнездо. И ктаб, адан шиирар перевод авуна, гьабур ганва урус чӀалалди. Заз инал сифтедай квез танишвал гуз кӀанзава и Владик Батманован яратмишунрикай лезгидалди вичи кхьенвай къайдада шииррихъ галаз. Лекьерин муг ктабдиз сифте гаф кхьенва чи литературовед, профессор Гьажи Гашарова. Ада къейд ийизвайвал, Владик Батманов алай аямдин зурба шаиррикай сад я. Гьада чи лезги литература вилик тухуник еке пай кутур Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Хуьруьг Тагьиран, Шагьэмир Мурадован, Алирза Саидован ва ихьтин маса устадрин рехъ баркаллудаказ давамарзава. Владик Батманов гзафбуруз хъсандиз чизвайди я, ам чи Дагъустандин телевидениеда передачаяр тухузвай кас я. Гьада Дагъустан каналда гьакӀни Вахтар ва инсанар передачани тухуз са шумуд йис я. Владик Батманов язва 2018 йисалай инихъди Россиядин Федерациядин писателрин союздин член я, республикадин са шумуд премиядин лауреатни я. Владик Батманов 1990 лагьай йисан 16 лагьай октябрдиз Мегьарамдхуьруьн райондин Хуьрелрин хуьре дидедиз хьанвайди я. Ада Дагъустандин университет куьтягьна, шиирар ада кхьизва школада кӀелдай йисарилай инихъди. 2012 лагьай йисуз Владик Батманован Билбил тӀвар алай ктаб акъатна ва 2017 лагьай йисуз Чубарук тӀвар алай. И Лекьерин муг им адан язва пуд лагьай ктаб. Лагьана кӀанда, са бязи шаирри хьиз Владик Батманова гьар вуч кӀантӀани хьуй ктаб хьуй лагьана акъудзавай туш, ам майдандиз экъечӀзавайди язва тамам са шей гваз. Владик Батманован яратмишунар жуьреба-жуьре темайрай я, ана кьилин чка кьазва дидедиз бахшнавай шиирра. Заз гьа идан шиирарни гьа Гьайиф диде кьуьзуь жез лугьудай шиирдилай башламишиз кӀанзава. Сагъ тежер хер авазва хьи зи чанда, кьуьзуь жезвай диде акваз пашманда, ам амукьна кӀан я кӀвале, ватанда, гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез. Зи мехъер-югъ акурай ваз, чан диде, ви дастунин ван гьат хьурай чи хуьре, экв амукьда ви акунар чи рикӀе, гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез. Диде валай мукьва касни заз авач, вун хьиз ширин гьич са инсан зав рахач, ви хьиз рикӀел зун садани гьич алач, гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез. Аял чӀавуз вичин чими къужахда, чун ксуриз хьанай диде кӀвалахда, за дидедал гьамишанда дамахда, гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез. 40 йисав агакьнавай Шарви, Шагьдагъ хьиз кьил рехи хьанва чӀарар ви, за датӀана хуьда вине пак тӀвар ви, гьайиф, гьайиф, зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез. Гьа дидедиз бахшнавай шииррин тема давамарун яз, ада кхьизвай мад са шиир ава, Хкведа зун. Шумуд варз я хуьруьз хтун тавуна, гьикьван вахт я, диде, вун заз такуна, заз накь йифиз вун ахварай акуна, вахъ вил хьанва, акъатзава рикӀ, диде. Пашман я зун, гатфар такур билбил хьиз, секин я зун, лепелачил муй гьуьл хьиз, гьамиша вун акун кӀан я ви хциз, вахъ вил хьанва, акъатзава рикӀ, диде. АватӀани вавай гзаф яргъара, хкведа зун геж тавуна мукьвара. Заз ахварай диде шехьиз акуна. Заз ахварай диде шехьиз акуна, зи шикил гваз варар вилик ацукьна, пуд варз хьанвай дидедиз зун такуна, заз ахварай дидедин дерт галукьна. Заз ахварай диде шехьиз акуна. Зи тӀвар кьуна я хва лугьуз эвериз, агь, ахвари рикӀел пис хер авуна, сефилвални авудна зи вилериз. Заз ахварай диде шехьиз акуна, зи шииррин билбил ктаб гъиле аваз, ада анай диде шиир къачуна, накъвар алаз кӀелзавай зун рикӀе аваз. Иливариз жезвач завай накъвар ви, шехьмир зун ваз аквадай и йикъара, хар жез ви накъварикай кьилел зи, вал кьил чӀугваз хкведа зун мукьвара. За лугьузва заз дидедин накъварин къуй уьцӀивал твек ахвара чир хьурай. За лугьузва гуьгъуьниз гьар купӀунин, гьар веледдиз дидедикай пӀир хьурай. Са шиир кӀел хъийида дидедин темадиз бахшна кхьенвай Владик Батманова, «Дидед хатур хадач за». Са чӀавузни дидед хатур хадач за, ялгъуз кӀвале куьмексуз яз тадач за, вун я, диде, зал зегьметар чӀугурди, зи гуьгъуьниз пак дуьаяр авурди. ВерикӀ тӀардай инсан заз зи душман я, дидедал гъил хкаждайди шейтӀан я, малаик я диде алай чилерал, накь такурай заз дидейрин вилерал. Вун я, диде, зун дуьньядиз гъайиди, кьепӀин кӀане несигьатар гайиди, дидед лагьай кар ийиз зун галатдач, дидед къамат чи рикӀелай акъатдач. Вун я, диде, заз сифте яз акурди, темен гана зун къужахдиз къачурди, пайгъамбарар яшамиш хьайи чилерал, акъвазнай гьа дидед вилик метӀерал. Гьелбетда, гьар жуьредин темайра кхьенвай шиирар ава чи Владик Батмановахъ. Вахтунин татугайвилер, вахтуна, гьар са вахтуниз вичин хас лишанарни къалурнавайда. Инсанарни гьар жуьре я, авазва инсанар кӀвалахдай, зегьметкеш инсанар, чпихъ ягь-намус авай. Амма Владик Батманова чӀуру кӀвалахар ийизва, ихьтин темпел инсанар, итимарни дакӀан я. Мисал яз инал ада кхьизва, «Темпел итимриз» лагьана шиир кхьенва. Гзаф хьанва акьул кьери инсанар, чеб инсанриз ухшар авай гьайванар, ризкьи тегъиз гишил тазвай хизанар. Ихьтин итимдиз вун итим я гьикӀ лугьун, салам гана за адав гъил гьикӀ вугун? Чара папаз вил ахъайна килигдай, вичин паб лап салам гайдав гилигдай, гаф лагьайла хизандал лаш илигдай, ихьтин итимдиз вун итим я гьикӀ лугьун, салам гана за адав гъил гьикӀ вугун? Акьул авай итим хьайила хизанда, а килфетдиз гьуьрмет жеда ватанда, ахмакь касди вичин кӀваниз душманда, ихьтин итимдиз вун итим я гьикӀ лугьун, салам гана за адав гъил гьикӀ вугун? Вичин пак паб буьркьуь киф хьиз аквадай, виридалай даим гзаф рахадай, вичи вич лап гьисабдай са хахадай, ихьтин итимдиз итим я гьикӀ лугьун, салам гана за адав гъил гьикӀ вугун? Гьич итим туш кӀвалах авун такӀанди, темпел итим туна хъивин я папанди. И мад са шиирда зи фикир желбна ихьтин месэла, темада кхьенва, «Паб жедай туш» лагьанвай шиир. Фитнедал рикӀ алайдакай, са вил пата авайдакай, ваз ярдайди рахайдакай вич вафалу паб жедай туш. Гъуьлуьн чиниз экъечӀдайди, кӀвале къал тваз эгечӀдайди, кӀвалахдикай къекъечӀдайди гьич вафалу паб жедай туш. Течирдакай аялни кӀвал, кваз такьуна гьич эркеквал, кӀандайдакай кӀвале кӀеквал вич вафалу паб жедай туш. Гъил гъуьредик квачирдакай, гьич михьивал гвачирдакай, ягь-намус авачирдакай гьич вафалу паб жедай туш. Пеле бармак ви твадайди, итим усал аквадайди, вичин рехне таквадайди гьич вафалу паб жедай туш. Я Владик, вун туьнт жемир, хажалатдив на рикӀ немир, табдай рушан кьилни кьамир, адакай ваз паб жедай туш. Ви жибинда пул хьайила, ви гафарихъ къимет жеда, уьмуьрда вахъ гьуьрмет жеда, яшайиш ви шуьрбет жеда, ви жибинда пул хьайила. Вун виридаз къведа герек, вун атайла тукӀвада кӀек, бязибуруз вун жеда фелек, ви жибинда пул хьайила. Ярар-дустар элкъвез жеда, ви гуьгъуьна къекъвез жеда, вун хъуьрейла хъуьрез жеда, ви жибинда пул хьайила. Вакай мукьвад кьаз алахъда, ви рикӀе вич тваз алахъда, гуьгьуьлни тахаз алахъда, ви жибинда пул хьайила. Тавуна гьич гаф ни жузун, кӀвалахални кьабулда вун, дустни жеда течир вун зун, ви жибинда пул хьайила. Гьелбетда, ктабда шиирар гзаф ава. Вири шаирри хьиз, чи Владик Батмановахъни лирикадин, муьгьуьббатдин, кӀанивиликай кхьенвай шиирарни гзаф ава. Гьабурукай са шиир инал за квез кӀелда. Кьил алай шиир туш, гьардан, гьар са цӀар, кьве-кьве тӀварцӀикай ибарат я гьадан гьар са бенд. Вун туьквезбан зун вал ашукь Эмин тир, заз ви хуьрни булахдин яд ширин тир. Вун яр кьуна ахъайнай за къужахар, вибур хьана кьунзахъ галаз кьуршахар. Заз свас кӀанда куьрпе аял гъилералай, ви мурад тир хизандин кӀурт къуьнерал. Лагьана за: на зи диде кӀвекӀве я, а кӀетӀе вун свас туш, хандин бике я. Жув бике хьухь, амма закай хан жедач, заз диде кваз такьадайди свас жедач. Ваз мубарак яру кикер, дамахар, за хкяда жуваз дагъдин булахар. Зун хъфизва, ви гъиле зи гуьл ама, чи арада уькӀуь ятар гьуьл ама. Къенинди чи эхиримжи гуьруьш я, на ашкъидиз кьуьл гана зун тешвиш я. Зи гуьгьуьлда ваз багъишдай хъвер амач, багъри чилел ваз гъидай цуьквер амач. Къедалди заз ви багьа тӀвар ширин тир, вун туьквезбан зун вал ашукь Эмин тир. Вун туьквезбан хьанач зунни Эмин туш, чун гьалтайтӀа зи къаншардиз къвемир руш. Ашкъидикай тӀвар-ван авур бахтавар, сегьердикай рагъдан авур бахтавар. Гьелбетда, ина Владик Батмановахъ кьуд тӀварцӀин шиирарни ава, кьве тӀварцӀин шиирарни ава, гзаф ава. Гьабур инал вири кӀелиз агакьдач. За куьз инал лагьана сифте кьиляй, лекьери муг, кьве урус лезги чӀалалди акъудна лагьана. И патахъ элкъуьр хъувуна, Орлиное гнездо лагьана, им ктаб я. И ктабдиз сифте гаф кхьенва и Дагъустандин писателрин правлениедин председатель Мегьамед Агьмедова. Еке тир къимет ганва и Мегьамед Агьмедова чи Владик Батмановаз. Владик Батмановада гекъигнава вирт кӀватӀзавай чӀижерив. ЧӀижерни лугьузва гьар жуьревайди лугьузва, вирт вирида гъизва лугьузва, амма вирида гъизвай лугьузва чӀижери вирт сад жезвай туш. Владик Батманова гъизвай лугьузва, кӀватӀзавай вирт лугьузва, ада хъсан атирлу цуькверилай кӀватӀзава. ГьакӀ хьана лугьузва гьадан виртӀеди хъсан дадни ширинвални ава лугьузва. И урус чӀалалди ганвай шиирарни переводнавайди язва зурба, ам ава шаир, переводчик я вуч, Белоруссияда, амма Белоруссиядин халкьдин шаиррилай тӀварни ава гьадаз, Анатолий Аврутин лугьуз. Гьа мад чи инал лагьай Мегьамед Агьмедова лугьузвайвал, виридалайни бажарагълу шаирни я лугьуда, гьам переводчикни я лугьуда. Но ихьтин касди, гьелбетда, акатай ни шиир хьайитӀани гъида кьадай туш таржума ийиз. Гьа идан къалурзава хьи, Владик Батмановахъ еке тир бажарагъ, алакьунар авайди. Инал чаз и ктабдикай, гьелбетда, яргъалди рахаз жеда, амма ахьтин мумкинвални чаз авач. Чна чи райондин агьалийрин патахъай лагьана кӀанда, ам чи райондин хтул я. Ада чи райондихъ галаз хъсан алакъа авайди я, чи райондин руководстводихъ галаз, яратмишдай интеллигенциядин векилрихъ галаз, кьилди къачурла чи Майрудин Бабаханович Бабахановахъ галазни дуствилин алакъаяр авайди я. За чи вири райондин агьалийрин патай Владик Батмановаз цӀийи ктаб акъатун мубаракзава. Чаз кӀанзава Владик Батмановахъ мадни еке агалкьунар хьун яратмишунрин рекье. Къуй ви къелем мадни хци хьурай, гьуьрметлу Владик Батманов.